Николай Николаевич Тарскай күрэхтэһиитэ 2001 сыллаах Чурапчыга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ алтыс төгүлүн чемпионаты Константин Власов дьэрэ бу күрэхтэһиин бастакы турар финальный хапсыһын туһунан кырдык ахта санаан ылара. Махтал финальный хапсыы хаан баар Эмоционально уонна эмоционально ыарахан буолар. Финал аата финал буолар. Онон кыайарбар бэйэбэр уверенный этим. Ол иһин онно киирэн мин хара маҥнайгыттан бэйэм үлэлиим диэммин оннук сыаллаах-уктаах киирбитим уонна кыайдым. Дьэ, аан бастакы дьэ Тарскай күрэхтэһиитэ хас сыллаахха хаһан кыайбыккыны уонна финалга кими кыайаҥҥын бастаабыккыны ону ахтанан. Бастакы 16 сыллаахха Намҥа Хэттун килаҕа Николай Аников бэйэм бастаабытым. Онтон уоһуттаҕа Сунтаарга кыайбытым. 16-ка манна Чурапчыга кыайбытым. 19-ка Дьокуускайга. Күрбэҕэ Бэбигэ Татарска буолбатаҕа пандемияна. Онно былырыын ити дойдуга Бэстээхэ Паруска. Дьэрэ кэннии кэмҥэ кыайыы төһө ыараханнык кэлэрэ эбэтэр обычно этээччилэр ааманна кыайыы арый чэпчэки буолар онтон кыайбыкын кэннэ ону көмүскүүр титулу көмүскүүр өссө ыарахан буолуо диэччилэр. Титулу көмүскүүр ыарахан этэ кистээн кэлэргэ. Онтон үһүстэн манна өссө ыарахан буолбута. Онтон төрдүс өрүү орто кэлбитэ. Ыарахан этэ биир. Былырыын бэһис кыайарбар хаама ыарахан этим. Дойдубар буолан быйыл нормально тэҥҥэ ааста. Дьэ, элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайбыт бөҕөскүн долгуйуу баар буолар да буолсун. Кэнники киһи бастакы кыайдаҕына иһин биир долгуйуу баар буолар да эбэтэр киһи үөрэнэр да. Хаһан баар долгуйуу баар буолар. Долгуйба булха хайдарытын долгуйба булха настройкона. Атаһары долгуйрымы темаяҕа сөп. Онтон дьэ холоро пинагы таххыгар кимнин тахан киисэгин холоро соперникинин уже бакротелиге кисе билбит буолан туора былаан оҥоһуллар да финальный хасвыга. Атын үсүйдү билэр киһини танып уже тактически кисе болар. Онтон арый маннык той оҕо бэйэм тустугун тустаҕар. А так маннык билэр киһиҥ холобура тактически эритинэ туһунан кисе эми тустунан Былырыыҥҥы бэстээх гынычы эмиэ ханаан ыллым бүтэһик күннэргэ кыайыны бутун дьэ. Инне дьэ олох хаамын бүтэһик күннэргэ киһи хайдах уосанан дьэ хапсыйын оҥорор эбит. Олох аҕай күндэ уонча күндэ хаабытын кэннэ дьэ хайдах буолар. Инник ини тустуу диэн итини аатар дии. Бүтэһиккэ тэннэ элбэх дьарык, элбэх күрэхтэһииттэн инник кэлэр диэн итинник бэлэмнээн бэлэмнээн барат инник былырыын ол кэлбитэ Атаҥ эрдэ итинник аҕыйахта кыйбытым ол бүтэһиктэргэ эрдэ кыйа эрдэ маннык быһаарааччым дьиҥнэ айыы тоһоҕостук или Дьэ уонна бэйэҥ сүгүрүйээччилэргэр, ыалдьааччыларга тугу баҕарыаҥ этэй? Главное, доруобуйаны буллаа дии. Дьыман, харыстанан, спордунан дьарыктанан, чөл буолун. Уонна спортсменнарга валейдаан. Өссө төгүл кыайыыгынан эҕэрдэлиибин уонна өссө даҕаны кыайыылар кэлэ турдуннар, бэйэм ыалдьааччыларгын үөрдэ-көтүтэ турдуннар. Махтал.